بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул сияралъул дарсаздасан УхӀудалъул гъазаваталъул нилъеца бицулаго. Нилъеца гъуркьараб дарсида бицун таралдасан ккола Бадруялъул къуялъ къурайшазул мушрикуназул бутӀрул чӀвайдал, къурайшал жал къватӀирахъе жодоца рецӀел бусизе ва жодода данде жодоца къай ахӀабишал абун Маккаялда сверухъ рукӀарал къабилаби, киналго гьел хал гьабун 3000-иде жал рахи. Ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив къватӀив вахъи 1000 чигун цадахъ, ва гьев 1000 чиясул лъабилъа цо бутӀа ГӀабдулла бни Убай бни Салул абун, мунафикъзабазул бетӀерас гьеб тӀвезаби, жив нахъвуси лъабилъа цо бутӀа цадахъги бачун. Гьеб ккола 300 гӀадинасев чи. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив УхӀудалъул цинги бакӀалде жив ула 700 гӀадинасев сахӀабиявгун цадахъ. ГӀабдулла бни Убай бни батӀалъиялъе гӀиллаги ккана, Мадинаялда жанир чӀун рагъ гьабизе бугин жинца абураб раъю-пикруялде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рещтӀичӀогойин абун. Ва гьеб пикру букӀи чӀахӀиял заман бачараз Бадруялъул къуялъ жал рагъул майданалда гӀахьаллъараз абулебги, амма гӀулухъабазе жодое букӀи авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялдаса къватӀив вахъун рагъ гьабулевлъун вукӀине. Хадубехун жодоца абуниги, Бичасул авараг, нижеца дуда хӀал гьабураб гӀадин ккана, дуе букӀанани мун Мадинаялда жанив чӀун гьабизе бегьулин данде чӀейин абун. Ва гьеб нилъеца нужее бицун ана тӀоцебесеб хатӀа букӀи, хӀакъикъаталда ккараб кинабниги рагъул майданалда лъугьанщинаб жо лъугьиналъе сабабалъе жиб ккараб асбабасан цуяб. Ва гьединанго кӀиабилеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, УхӀудалъул мегӀер бугеб рахъалде мугъги кьун аскар чӀезаби, мегӀералда тӀад 50 сахӀабияв те чӀуречӀулев, гьезда тӀад бетӀерлъун ГӀабдулла бни Жубайр те, ва жинцаги аби жал бергьуле рихьаниги, къуле рихьаниги нуж рещтӀугеян гӀодорейин абун. Рагъул майданалда асхӀабзабазул рахъалда бергьенлъи бихьидал ва щулеб гъаниматги бихьидал, цо-цоял мегӀералдаса гӀодор рещтӀи ахӀделев тун жодода тӀад тарав бетӀер ГӀабдулла бни Жубайрги, радияллагьу гӀанхум ажмагӀин, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужеда абичӀищила бергьуле рихьаниги, къуле рихьаниги нуж рещтӀугейин абун. Гьеб кӀиабилеб хатӀа ва гьеб бакӀалдасан тӀаде гьезда нахъасан Халид бну Валид вачӀиги, радияллагьу гӀанху, жив исламалде вачӀизегӀан цеве. Цинги бусурбабазе букӀараб бергьенлъи гӀаксалде свери ва жалги лъугьи, хӀакъикъаталда цинги кутакалдасан кӀудияб балагьалъукье. Ва гьеб заманаялъ хабар тӀибитӀи рагъул майданалда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀванин абун. Гьеб хабар тӀубитӀизабурав чиги гьев ккула Ибну Къами абун мушрик, гьес тӀубитӀизабураб букӀана гьеб. МусгӀаб ибн ГӀумайр чӀвайдал жинда ккун, аварагин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам чӀваравин абун жинца хабар тӀибитӀизаби. Гьеб заманаялъ цо-цо иман загӀипал гӀадамал жал лъугьана, жал рагъул майданалдаса нахъ руссулеллъун, жал гьанже рагъун щибила бугебин абун. Гьездехун абуралдасан ккола Анас бин Надрица радияллагьу гӀанхуяс: «ما فائدة حياتكم», нужер чӀаголъиялъул щиб пайдаила бугеб, «بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم», авараг чӀван хадуб. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламги чӀван чӀаго нуж рукӀиялъул щиб пайда бугеб? Цинги жинца ишара гьабула мунафикъзабазул цо-цояздехун ва гьединанго иман загӀипаздехун, жинцаги абулаго Аллагьасдехун вуссун: «اللهم, я дир Аллагь, إني أبرأ إليك مما يقول هؤلاء», жив гӀицӀлъулев вугила гьаз абулеб жоялдаса. «وأعتذر إليك مما يقول هؤلاء», гьаз авараг чӀванин абулеб жоялъулъ гӀузруги бачулев вугила цинги. وانطلق, жив ула, радияллагьу гӀанху, рагъул майданалде, жив шагьидлъизеги шагьидлъула. Гьеб буго Муслим, Бухарияс бицулеб бугеб. Анас бни Надрица радияллагьу гӀанхуяс рагъ байбихьизегӀанго абураб рагӀиялдасан ккола ва абулеб жив вукӀаралдасанги: «أنا أشم رائحة الجنة دون أحد», жинда УхӀудалда цебе алжаналъул махӀ чӀвалеб бугин абун. СагӀд ибн МугӀазица абулаанила радияллагьу гӀанхуяс, жинда гьев УхӀудалъул мегӀералда цеве чӀванги ватанин ва жиндир къаркъалалдаги гьесул ункъого ругъун букӀанин абун. ХӀакъикъаталда, гьел ккола гӀадамал жодое гьаб дуниялалдасаги ахираталъул рукъ цӀикӀкӀун бокьулелги рукӀарал ва гьединанго цӀикӀкӀун бихьулелги рукӀарал. Нилъеца гьаб щиб абулеб? Щайгурелъидал нилъеда лъала бокьарав чиясе тухтерас хвали диагноз лъунани, гьев чиясда чӀун букӀулеб хӀал. Амма гьезул щибго хӀал хисулароан, гьезда лъалаан гьаб рукъалдасаги доб рукъ лъикӀаб букӀи, доб рукъалда церехун арал асхӀабзаби рукӀи, жододаса лъикӀал жиги-жуги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ абураб ккола Билал асхӀабасги радияллагьу гӀанхуяс, хвалил бусада жив вугеб заманаялъ ясалъ абидал: «Ва абата, ва дир эмен», – абун пашманлъиялъул рагӀи, «Ва фархӀата», – абуна гъос жиндие бугеб руххел, метер вугила жив аварагун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун ва гьединанго асхӀабзабигун дандчӀвалеб къуйин абун. ХӀакъикъаталда, УхӀудалъул къуялъ загьирлъана хӀакъикъияб рокьи асхӀабзабазул аварагасдехун саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун бугеб. Ва гьеб гъазаваталъ нилъеда бихьизеги гьабулеб буго, кин асхӀабзабаз авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цӀунарав абун. Гьел рукӀана асхӀабзаби, хӀакъикъияб охрана абизе бегьула гьелда, жал гъурщихъ балагьичӀел, аварагасда сверухъ бугеб. Аварагасда сверухъ саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда гьеб заманиялъ гъурущги букӀичӀо, я кӀудулъиялъухъ балагьичӀел, жодое цохӀого-цохӀо бугеб жо букӀана Аллагь разилъи, тӀокӀалъ гьеб заманиялъ асхӀабзабазе я заводал, я фабрикал, я Кисра-ханзабазул кӀалгӀаби, я румазул кӀалгӀаби гьезие рукӀичӀо. Гьелъ нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе ккола хӀакъикъаталда иманалъ гурони чи божаравлъун гьавуларевлъи. ЧӀехӀе-чӀехӀиял вализабаз тӀохьдузда хъвалелдасан ккола: «Ва ла тасикъанна», мун божугейила, «биахӀадин», цониги чиясдалъун, «ла ямтасилу амрал Халикъ», Аллагьасул амруялда нахъвилълъуларев абун. Гьеб къуддиса сирру ХӀасан устарас мактубаталда хъвалеб МухӀаммад ЯгӀсубиясухъе къуддиса сирруясухъе. Нилъ рижарав Халикъ БетӀергьанасе хияналъи гьабулев чияс, Аллагьас жиндие чанго батӀа-батӀиял нигӀматалги кьун вукӀун вугеб хӀалалъ гӀурхъи гьечӀеб рикӀкӀун бажарулареб махлукъаталъе гьес хияналъи гьабичӀо вутулар. Цинги гьев инсанасдехун божилъи гьабун чӀеялдаса ахӀмакълъи авцуясулги букӀинищ? ХӀакъикъаталда, гӀакълиял весабазда лъураб заманаялъ нилъеца накълу халабичӀониги. Ва гьеб УхӀудалъул къуялъ аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, сверухъ рукӀарал гӀадамал рикь-рикьидал рагъул майданалда байрахъ тӀагӀун ва нахъасан Халид бин Валид вачӀун, бусурбаби захӀмалъиялъулъе лъугьун, Абу ТӀалхӀат, радияллагьу гӀангьу, жив аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цеве чӀун вукӀарав вуго, жив вукӀула кутакалдасан чӀун речӀчӀизе лъалев чи. Ва аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, тӀаде къулунги жив чӀун вукӀарав вуго. Ва аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, Абу ТӀалхӀатица абулеб букӀаралдасан ккола, радияллагьу гӀангьуяс, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цин бетӀер бухун рагъул майданалде балагьизе лъугьиндал, «بأبي أنت وأمي», жиндир эбел-эмен хун мун чӀаго хутӀагийила, Бичасул авараг, «لا تشرف», ай дуца бетӀер борхугейила, «يصيبك سهم من سهام القوم», ай дуда дол тушбабазул чӀур щвечӀого букӀизе, «نحري دون نحرك», мун хвечӀого жал цере хвелин абун. Гьеб буго ал-Имамул Бухарияс бицулеб. Гьединанго Абу Дажанаги нилъеца гъуркьараб дарсида бицун арав, жиндир хӀакъалъулъ живги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цеве жив чӀарав вукӀарав вуго, ва аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, тӀаде къулун, ай жиндир мугъалда речӀчӀарал чӀурал жал къан, гьелъ жив тату хвезабун, жив шагьидлъун жив хварав. Гьединанго Зияд бин Сакан абун, радияллагьу гӀангьу, гьевги аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цеве чӀараздасан жив ккола, гьесда цадахъ щуго сахӀабиявги жив шагьидлъараздасан. Гьезул ахирасев ккола ГӀамар бин Язид бин Сакан абун. Жив аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда, цеве чӀун жив хварав. Ва аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуралдасан ккола: «ادنوه مني», ай жинде гьев гӀагар гьавейила, ГӀамар бин Язид бин Сакан абун. Лъукъарагъо аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинде гӀагар гьавейин абула. Цинги жиндир мачӀуялда тӀад бетӀерги лъун вегизавула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги гьеб куцалъ жив хвезеги хула, радияллагьу гӀангьу, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀатӀида тӀад, ай мачӀуялда тӀад жинца бетӀерги лъун. Гьединанго УхӀудалъул къуялъ шагьидлъараздасан ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, вацгӀал кколанев, исул яцалъул вас ГӀабдулла бин ЖахӀш, ай Зайнаб бинти ЖахӀшил вацги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, лъадилъун жий йикӀарай. Вевги гьеб къуялъ жив шагьидлъарасан ккола. Ва жинца авалалда гьабураб дугӀаялдасан ккола рагъ байбихьизегӀан цебе: «اللهم ارزقني كافرا», БетӀалла, дуца жиндие кафурчи кьейила, «لأن أقاتله», жинца гьесдехун рагъ гьабизе, «فأقتله», дица гьев чӀвазе. Хадубги гъос цинги абула: «اللهم ارزقني كافرا», БетӀалла, дуца жиндие кафурчи кье рагъул майданалда, дица гьесдехун рагъ гьабизе, дица гьев чӀвазе. Хадубги гъос абула: «اللهم ارزقني كافرا», БетӀалла, дуца жиндие кафурчи кье, «لأن أقاتله فيقتلني», гъос живги чӀвазе, «ويقطع أذني», жиндир гьес гӀин къутӀизе, гьединанго мегӀер къутӀизе, гьединанго кверал къутӀизе. Цинги жив духъе вачӀизе къиямасеб къуялъ махӀшаралда, дуцаги жиндехун абизе: «لماذا هذا يا عبد الله؟» Гьаб сундухъила, я ГӀабдуллагь, абун. Ва жинцаги абизе: «لإعلاء كلمتك», дур калима тӀадегӀанлъизейин абун. СагӀд ибн МугӀазица, радияллагьу гӀангьуяс, жинца абулеб букӀаралдасан ккола, жинда гьев ватанила УхӀудалда цеве чӀвазеги чӀван, жинда кӀиябго рахъалда цо-цо капурчиги мушрикги чӀван. ХӀакъикъаталда гъоз гъосул гӀинги къутӀун бугоанила муслат гьабун, мегӀерги къутӀун бугоанила, квералги къутӀун ругоанила, гъо яцалда гурони гъов лъачӀила килщазухъ балагьун, къутӀараб квералъул килщазухъ балагьун. Гьединанго ХӀанзала бни Аби ГӀамир, гьевги бахӀарав гьавурав чиясда, хъизамалда аскӀов вугев чиясда рагӀула, муаззинас ахӀулев, как ахӀулев чияс УхӀудалъул къуялъ гъазаваталде рахъайин абун. Жив чурдезецин, жив рагӀичӀого жив вахъула гъазаваталде рагъде ва жив шагьидлъула аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуралдасан ккола, жинда гьев вихьанила зобалазда ругел малаикзабаз жив чурдезавулев абун. Гьеб ккола бихьинал. ГьабсагӀат нилъеца нужее бицулеб бу УхӀудалъул къуялъ ай руччабаз гьабураб бахӀарчилъи. Нилъеда лъазе букӀизе, хӀакъикъаталда руччаби рукӀун гуруго бихьинал рукӀуларелъи, бихьинал рукӀун гурони руччабиги рукӀуларелъи. Амма бихьиназ руччабазде гӀайибан, руччабаз бихьиназде гӀайибан, цоцаде гӀайибалги рехун рукъги гӀуцӀуларевлъи. УхӀудалъул къуялъ гьеб гъазаваталде яхъаралдасан ккола Насибат бинту КагӀб ал-Мазиният абулей чӀужугӀадан. Насибат абулей чӀужугӀаданалъул церегӀанго нилъеца дарсазда бицун аралдасан ккола Ал-ГӀакъабату Сания, кӀиабилеб, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам Мадинаялъул агьлугун тӀоцебе дандчӀвараб данделъиялъулъ 73 бихьинчиги кӀиго чӀужугӀаданги йикӀанин абун. Гьей кӀиго чӀужугӀаданалъул цуяй ккола Насибат бинту КагӀб, Умму ГӀамара жинда абулей, нилъеца гьабсагӀат жиндир бицизе бугей, гьединанго Асма бинту ГӀамр бин ГӀади, Умму МанигӀ абулей чӀужугӀадан. КӀиабилеб байгӀатул ГӀакъабаялда аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бусараб къотӀи букӀула ансаразухъа, жинда тӀаде вачӀулев тушман нахъчӀвазейин абун, ай рагъалдалъун бугеб. Гьеб къотӀи Насибатица чӀужугӀадамалъ аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе бихьизабулеб бу, хӀакъикъаталда жийги жинда цадахъ йикӀарай Асмаги кӀиго гурони чӀужугӀадан гьеб къотӀулъ йикӀичӀойги йикӀун вугеб хӀалалъ, 73 бихьинчигун цадахъ. Жий яхъула гьеб къуялъ, УхӀудалъул къуялъ, унтарал жинца сагъ гьаризеги, унтаразе лъин кьезегийин абун. Жий гъодинан къватӀие жий яхъараб заманалъ, жий ккула нахъасан Халид бну Валид вачӀидал, радияллагьу гӀангьу, рагъул майданалъул бакьулъе. Ва жинца байбихьула хӀакъикъаталда рагъул майданалде бакьулъе ккедал буссун хвалченги ягъизе. Жий ягъулел заманалъ, жий йикӀарайго хӀакъикъаталда тӀубараб бу гӀадинан жий ягъулей, ай цониги чиясукьа жий нахъе къунчӀого. Гьелда сверухъ рагъулел рукӀаралдасан ккола Абу Бакр Сиддикъ, радияллагьу гӀангьу, ва ГӀумар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, ва гьединанго СагӀд бин Аби Ваккъас, радияллагьу гӀангьум, ТӀалхӀат бин ГӀубайдиллагь, Зубайр бин Ал-ГӀаввам, ай кинабниги алжаналъул руххел бицарал гӀадамал гъойги йикӀарайго цадахъ ягъулей. Ва жинда цадахъ жиндир русги вагъулев вукӀарав вуго, ва гьединанго жиндир васги вагъулев вукӀарав вуго. Жий йикӀула кинабниги рахъалъулъ аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун, хӀинкъи бугебщинаб бакӀалда цее чӀулей. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб рагӀи ккола гъолъул хӀакъалъулъ: «Ма илтафатту яминан ва ла шималан», жив я кванараб, я квегӀаб рахъалде вуссичӀила, «илла ва ана ара Насибат бинту КагӀб тукъатилу дуни», ай жинда гьей йихьун гуруго, жинда цее чӀун ягъилей гурунанин абун. ХӀакъикъаталда гьебги ккола Аллагьас жиндие кьураб цинги иманалъул кутак ва гьединанго диналдехун бугеб рукьиги. Гьеб къуялъ гьелда щвараб бу 13 ругъун ва цо ругъун гьелда щвараб бу кӀигъажалда, кӀигъажалдаса чвахулеб биги, гьеб махалъги жий лъугьарай йиго аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда цее чӀун ягъиз. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъолъул васасдехун абула: «Уммука, уммука», ай, дуца дур эбел цӀунейила, эбелалъул гъоб ругъун бурхье, ай, бухьейин абун. Гъолъ абулеб рагӀи букӀараб буго гьеб къуялъ гьаб рагӀаби: «Куллу мусибатин баъдака тагьуну, я Расулаллагь». Кинабниги балагьила, Бичасул авараг, дуда цинги хадуб бугеб, ай мун чӀаго хутӀаралдаса нахъе. Гьеб кинабниги балагьила, гьеб бигьаяб бугила, Бичасул аварагин абун. Гьеб УхӀудалъул къуялъ гъолъул чӀвала рус, гъолъул чӀвала вац, гьединанго гъолъул чӀвала эмен. Ва жийги гӀахьаллъарай йиго, радияллагьу гӀангьа, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам накъуллъун хадуб Ближний Восток, Саудовский Аравиялда муртадлъиялде гӀемерал гӀадамал ине лъугьиндал, Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀангьуяс, муртадазда данде гӀуцӀарал буял рукӀана, гьел буязулъги гъой гӀахьаллъарай йиго. Жиги-жуги жиндир квер къутӀараб ккула гъолъул, цинги Ямаматалъул рагъда, Ямаматалъул рагъги ккула Мусайлиматул Каззабил къабилаялдехун рагъ гьабураб рагъ. Мусайлиматул Каззаб гьев ккула аварагин чӀарав чи. Мусайлиматул Каззабил къабила букӀула кутакаласа рагъизе лъалел, цинги къуват бугел гӀадамал. Кин бугониги, бусурбабаз гьел реккизарула. Ва гьеб бакӀалда чӀвазеги чӀварав вуго Мусайлиматул Каззаб. Гъов чӀварав вуго гьеб рагъулъ ва гъолъул къасд букӀула жинца гъов чӀвазейин абун. Велъ гьеб Ямаматалъул рагъалда къутӀараб ккула гъолъул квер. Ямаматалъул рагъалда 700 хӀафиз чӀваравги вуго, 700 Къуръан хӀифз гьабурав сахӀабияв, радияллагьу гӀангьу. Ибну Касирица Аль-Бидаят ва Нигьаяталда хъвалелдасан ккула, гьев ккула мухӀаддис, цинги гьединго гӀалимчи, чанго томалъул тӀехьалда гьужумалъ улел асхӀабзабазул гьеб заманаялъ бугеб шигӀар букӀанила, девиз, ай ахӀулеб жо: «Я МухӀаммад, ва МухӀаммадин» абун. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. ХӀакъикъаталда жинца бихьизабула гьелъ жиндица кьураб къутӀи аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе. Гъазватул, цинги Аль-БайгӀа ас-Сания, кӀиабилеб доб БайгӀатул ГӀакъабаялда кьураб къутӀи. Ва жийги нахъ юссулаго гъоб квер къутӀараб рагъул майданалдаса жиндир ругъунги бухьун, Абу Бакар асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, жив вахъарав вуго жинца гьейгун дандчӀвай гьабизе. Ва гьеб гьаб нилъеда бихьараб ва нилъеца цӀалараб гьаб ккула асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, кин жодоца рухӀ кьураб авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам цӀуниялъе, кин жодое цебесеб букӀараб Аллагьасул дин жодор рухӀаздасаги ва жодор наслабасаги, жодор буцӀцӀудасаги. Жодоца гьижра гьабуна ХӀабашиялде, кинабниги буцӀцӀи тун. Жодоца гьижра гьабуна Маккаялдаса Мадинаялде, кинабниги буцӀцӀи тун. Жакъасеб къуялъ нилъеда абунани, цинги бече-бечедал шарабахъ ругел гӀадамазда, лъикӀа-лъикӀаб ресалда ругел, нуж Аллагьасул дин цӀунун рахъайин, щибго цадахъ бусичӀогойин абун, гьеб мехалъ лъала нилъер иманалъул къадар. ХӀакъикъаталда нилъ асхӀабзабазда данде ккун, нилъ ккула халалъгицин нилъер иман бугодай абун щаклъизе кколел гӀадамал. Щаклъизе кколел гӀадамал. Нилъеца долги весабазда лъедал, нилъги весабазда лъедал, нилъер дозда дандбитӀизе жуго нилъеда батулар. Гьел асхӀабзабасан гаргади, хасго дозул заманиялъ рукӀарал цо-цо ижтигьадиял масъалабазул бахӀсал гьаризе лъугьи, 14 векалъ нахъги вачӀун, Гьеб ккола кутакалдасан иман гьечӀолъиялъул, ай, диналъул бичӀчӀи гьечӀолъиялъул гӀаламатаздасан. Гьединан рагъул майданалда цинги ахӀи-хӀур лъугьиндал ва гъоб ахӀи-хӀурги гӀодобе биччайдал, кӀиябго рахъалъулги цинги рагъул майданалда букӀараб кур-букьи танкидал, байбихьула жал-жалаз жодор-жодор чӀварал ралагьизе. Бусурбабазул рахъалдасан чӀвараздасан ккола ХӀамзат бин ГӀабдил-МутӀалиб, ва гьединго Анас бин Надр, ва гьединго МусгӀаб бин ГӀумайр, ва гьединанго чӀехӀе-чӀехӀиял бергьа-бергьарал асхӀабзаби. ХӀакъикъаталда, бусурбабазул рахъалдасанги изагӀан чи чӀвана гьеб гъазаваталъул рагъалда. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив лъугьана жиндие цӀикӀкӀун асар гьабуравлъун кӀудияб, жиндир имгӀал ХӀамзатие муслат гьабун бихьидал, муслат — мегӀер къутӀун, гӀин къутӀун, ай, жаназаялда тӀад гьарурал жал жинда рихьидал. Жиги-жуги жиндир чехь хъвалхьун, цинги нилъеда лъала гьесул тӀул чӀами ва цогидабги гъосие гьарурал жал рихьидал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив лъугьула хӀакъикъаталда жиндие гьелъ асар гьабуравлъун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жаназаби рукъулаго, цинги гъол жаназаби кӀи-кӀиккун рукъизе байбихьана, ще, цадахъ жив-живасе бухъизе гьечӀеб къуватги ва гьединанго свакарал асхӀабзабиги, цинги бухъизеги бухъун хуб кӀи-кӀиккун лъулаан цадахъ жанир. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цӀехолеб букӀаралдасан ккола цевехун лъезе: «Айюгьа аксару ахза лил Къуръан», ай «Айюгьум аксару ахза лил Къуръан». Гьазул Къуръан цӀикӀкӀун лъалев кинав вукӀарав? Ишара гьабидал, фуланав вугин абун дов цеве лъулаан. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абураб рагӀиялдасан ккола: «Ана шагьидун гӀала гьаулаи явмал къияма», живила къиямасеб къуялъ нугӀлъи гьабулев вугила ай гьазейин абун. Ва жинцаги амру гьабула гъол рукъиялдалъун жодор бигун цадахъ ва жодода тӀаде жаназаялъул какги бачӀуго, ал-Имамул Бухарияс бицухъе, хӀакъикъаталда шугьадаал жал чуруларел рукӀин хал гьабун, гьагъадинанго жал хубалда лъулел рукӀин хал гьабун. Гьеб ккола хӀакъикъияб жигьад бугеб заманаялъ бугеб жо. Жигьадалъе имам вукӀизе ккола, имамасе ругел шурутӀал руго, халкъ букӀине ккола жодор къуват бугеб, къуват гьечӀеб халкъалда тӀад гьирги лъун, хӀакъикъаталда хутӀарабги гъозде балагь тӀаде бачизе бегьуларо, гьенир гӀемерал шурутӀал цӀунизе кколеб, фаризаяб какие шурутӀал ругел киниги, каки чуриялъе шурутӀал арканал ругел киниги, кӀал кквеялъе шурутӀал арканал ругел киниги, хӀежалъе шурутӀал арканал ругел киниги, цохӀо «акъимис салата», как байин хъван бугин Къуръаналда абун букьу-букьухъе балеб как букӀуларо, какие арканал шурутӀал ругел киниги, жиб-жиб шаргӀияб хӀукмуялъе шурутӀалги арканалги рукӀула, гьел нилъеца цӀунизе ккола. Гьелги цӀуничӀого жо гьабулев чи ккола хӀакъикъаталда диналъул талагӀуб, расанди жинца гьабулев чи яги жиндие цо хасал мурадал жинда нахъасан ругев чи, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб заманаялъ ягьудиялги ва гьединго мунафикъзабиги жал лъугьана бусурбабаздехун жодоца жодор цинги разилъунгутӀи, цинги къацанди гьабизе, хьами гьабизе. Хасго гьел мунафикъзабазул бетӀер ГӀабдулла ибн Убай ибн Салул жив лъугьана жинца абизе, нуж жиндихъ гӀенеккун рукӀарал анани, нужер чӀвалев чи чӀваларо гьанин абун. Жинца абичӀищила нужехъа, нуж жаничӀун рагъайин, гӀисин лъималазухъ гӀенекканила, жиндихъ гӀенеккичӀин абун, гъол жал рицизе лъугьула ГӀабдулла ибн Убай ибн Асалул. Цинги кидаго мунафикъзабазул букӀулеб тӀабигӀатги гьеб буго. Аллагьасинги Сурату Али ГӀимраналъул 121-абилеб аяталда рещтӀулеб ккола. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ غدوت من أهلك. Дуца рехсейила, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мун вахъараб замания дур рукъусайила. Дуцаги ретӀун рагъул ретӀел. تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال. Дуцаги рещтӀизарун рагъул майданалда, дол жал-жал рагъулеб бакӀалда, мугӀрул тӀуй, руматал, цуги-цуги бакӀалда жал-жалал, цинги ха гьеб къу дуца рехсейила. والله سميع عليم. Аллагь вугила кинабго рагӀулевги, кинабго лъалевги Аллагь вугин абун. Хадуб цинги аяталда рехсулеб буго хадубегӀан: الذين قالوا لإخوانهم, ай гьелила жодоца жодор вацаздехун абурал, وقعدوا, жалги гӀодор чӀарал жигьадалдасан, لو أطاعونا ما قتلوا. Жодое мутӀигӀлъун рукӀарал ананила нуж чӀвазе рукӀичӀин абун. Гьаниб Къуръаналда абулеб буго لإخوانهم, жодор вацаздехун. لإخوانهم, ай мунафикъчи, загьиралда бусурбанчи кколелъидал, гьелъ абуна لإخوانهم абун абичӀо, ай цинги цоги гӀибараялдалъун. قل فادرءوا عن أنفسكم الموت, нужеца нахъ чӀвайила нужерго напсаздасан хвел, إن كنتم صادقين, хӀакъикъаталда нуж ритӀухъал ратанани. Хвел батӀалъи гьечӀо, бокьараб бакӀалде хвел бачӀула, нилъеда лъачӀогоги бачӀула. Рагъул майданалда букӀа гьеб, рукъуб букӀа гьеб, дуба букӀа гьеб, гьаниб букӀа гьеб, бокьараб бакӀалда. ГӀали асхӀабасда, радияллагьу гӀангьуясда, абун буго цояс: «Ризкъи кисайин букӀулеб?» – абун, дос абун буго: «Хвел кисайин букӀулеб». Дуда рекӀеде гьечӀеб бакӀалдаса бачӀулин хвел дуда тӀаде. Чан чи вугев, сагъав вукӀарав, азарго батӀиял ниятазда къватӀив вахъарав, хадувехун жиндир жаназа рокъоб буссарав, щивго унтун вукӀичӀо. РекӀеде гьечӀеб бакӀалдаса хвел бачӀулеб киниги Аллагьас ризкъиги кьолин жиндие вукӀарав лагъасе, рекӀеде гьечӀеб бакӀалдаса кьезе къварагӀанани. Нахъе бусизе къварагӀани, нахъеги бусулин. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул хӀикам ккола: «أرح نفسك من تدبير». Дуца дурго напсалъе рахӀат кьела тадбирал гьариялдасан. «فمن قام غيرك عنك فلا تقم به لنفسك». Мун гурев гъоркье чӀараб жо гьабизе, цинги лъугьараб гьабизе лъугьун, дуца дурго напсги сваквазабуге. МагӀна щиб гьелъул? Гьелъул магӀна буго, дуца дурго напсалъе рахӀат кьела тадбирал гьаризе лъугьинчӀого. Ай, Аллагьас тӀаде бусараб гьабизе лъугьинчӀого, Аллагьас дуда тӀалъураб гьабизе лъугьайила. Гурищха? Рукъалъул мисал бусани, Аллагьас нилъеда тӀад гьабун буго нилъер наслуялъе тарбия кьезе. Амма ризкъи Аллагь жинцав тӀаде бусун буго, гурищха? «وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها». Ракьалдасан хьвадулеб цониги жо гьечӀила Аллагьас гьелъе жиб-жибалъе ризкъи бихьизабун гуро. Нилъеца сабаб гьабила гъолъие. Амма сабаб гьабулев абун 24 сагӀатал хӀалтӀизе лъугьанав, как-ал кӀучанасда, эбел-эмен кӀучанасда, яц-вац кӀучанасда, макьилъги гъобго бихьулеб бу, дубаги гъобгояб бихьулеб бу, цо мутагӀилан нижехъ цӀалулел Мисиралдаса рачӀараб махалъ Москвалде хьвадулан, цинги хьвадулев вукӀун дов дараби русиз. Дол жинцаго бицар жо нижее гъох. Жив радал вахъуланила бусадур гӀалдаги чӀун гаргазе лъуланила, одна коробка туда, два коробка сюда-йилан. Гурищха? Гьеб куцалъ напс квегъейилан хъван бугебила? ГьечӀеблъидал, одна коробка туда, два коробка сюда. Цинги досул вац вукӀана, цинги досго гьавулев. Дов лъугьана мутагӀилилъун. Ницу къоялъ досул вацасухъе рещтӀидал холодильник рагьидал бизнес гьабулев асул вацасул холодильник гьажан лъабго гуни помидор речӀчӀун чӀугваз холодильник. Нецаго мутагӀилъун вугев, одна коробка туда, два коробка сюда абулесда абуна мутагӀилъун лъун хадуб, нужер холодильник гъосулалдаса 100 нуха цӀураб бугин. 100 нуха цӀураб бугин. Нилъ лъугьине бегьулар гьаб дуниялалъул тасарруф гьабизейин. Гьаб дуниялалъул тасарруф, хӀукму Аллагьасухъ буго. Нилъеца цохӀо сабаб гьабила. Гурищха? Аллагьасде мучӀайги гьабила нилъеца. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ хвел букьараб бакӀаласан тӀаде бачӀула, гьединанго ризкъиги Аллагьас кьула нилъеда рекӀеде гьечӀеб бакӀалдасан. Нахъе бусизе къварагӀани, рекӀед гьечӀеб бакӀалдаса нахъеги бусун батула. Цинги асхӀабзаби жододаса Аллагь разилъаял жал нахъ руссулел руго УхӀудалдасан субута къуялъ бакъанида. Гьеб сурду жодоца бала Мадинаялда. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабигун цадахъ. АсхӀабзабиги цинги ругъназа русарал асхӀабзаби, ругъун камурав чи вукӀичӀев аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан байбихьун. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, цинги вихадну къуялъ, ай ахӀад къуялъ, руали какдаса хадуб, амру гьабула Билал асхӀабасда, радияллагьу гӀанхуясда, дуца ахӀейла, киналго къватӀир рахъайин тушман тӀалаб гьавун. Нуца халабе, гъура чункарал асхӀабзабаздехун амру гьабулев вуго, нилъ дов тушманасда нахърилълъине руго. Тушман 3000 чи, азул гьечӀо 700 чи гурони, 700 чиясулги лъукъ-лъукъарал чӀварал ругел. Аварагас гьабулеб жоялъул хӀикмат букӀана, хӀакъикъаталда Аллагьас малъун гьабулебги букӀана. Жодода цадахъги вахъугейин, УхӀудалъул къуялъ гӀахьаллъарав гурев чийиланги абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Цинги ахӀизеги ахӀун байрахъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жеги УхӀудалъул къуялъ гӀуцӀараб байрахъ жеги биххичӀев ГӀали асхӀабасухъе кьулеб буго, радияллагьу гӀанхуясухъе. Жалги рахъула лъукъарав, ругъун лъурав, гъеж квер бекарав, киналго жал рахъула ХӀамраул Асад абулеб бакӀалде. Гьеб кколеб буго Мадинаялдаса рикӀкӀад бугеб, Маккаялъул рахъалдехун бугеб бакӀ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, асхӀабзабазда абула, нужецайила гӀадамазда бихьулеб бакӀалда рикӀкӀадегӀан цӀаял райила къаси гӀемер. Къурайшазда рекӀеде букӀула цӀидасан Мадинаялде рачӀизе, цӀидасан рагъ гьабизейин абун. Бале, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, бичӀчӀи, нахъ гӀунтӀиялъул кутак гьединав вукӀизе ккола къаид, бетӀер. БетӀер кколаро гьадинаб цебе бугеб жуги бихьун, ближний канлъиялда машин бачулев чи, цеве балагьун цӀунцӀра гӀадинан. БетӀерасда бихьизе ккола ближнийги, дальнийги, дальновидностьги букӀизе ккола бетӀерасул, 50, 100 сунат цебехун, цинги лъугьине бугеб натижаялде нух бачи. Мисалалъе босани, математический уравнение гьабулаго доскаялда, гӀемераб жо хъвала математикас, доска цӀураб, ахиралда хъвадула гъолъул натижа. Гурищ бугеб? Гъодинан вукӀизе ккола руководитель, жинца гӀемераб, цинги бетӀералда жаниб азарго батӀияб планги бахъун, гьадаб планалде чанго анцӀ-анцӀ къукъу суналъ хадубехун бачӀулелдеги нух бачулев, живго хваниги жинца долде нух бачулев чи хӀадурун тулевги. Жакъа нилъер бусурбабазул щиб буго, гьав хвана бетӀер, дов цояс ас гьабураб биххизабуна, ав хвана, дов цояс дос гьабураб биххизабуна, биххун бан, биххун бан, биххун бан, биххун бан. ГӀарабазул цо бетӀерги хун, цӀияв вачӀарав бетӀерасул цинги зигара гьабулаго гъосда, цинги ав цояс абунила зигара балес, дуе Аллагьас тавфикъ кьеги, гъосул лъакӀда вилълъина, ав цояс абуни лъакӀда вилълъине вугин, гъос гьабу абурабги биххунилан гури. Я, гьабу абурабги биххун. Гьадин бегьули? Бегьуларо. Нилъеда бихьулеб бусурбаби гурезул чан бетӀер хисаниги, жодорго программа гъозул хисуларо. Экономикаги гъозул хисуларо, букӀараб развитиеги гъозул хисуларо, бусурбабазул гьав хисула, дос биххула, дов хисула, ас биххула. Бан биххун, бан биххун, бан биххун, бан биххун, цебе туркӀулеб умматги букӀулар. Гьедин нилъеда малъуларелъидал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кьуна, живго накъуллъулаго тана нахъе, гурищха? Абу Бакар асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, бусана. Абу Бакар асхӀабас гьабуна лъикӀ, кьуна ГӀумар асхӀабасухъе, радияллагьу гӀанхуясухъе, кьун, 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 кьун бачӀана. Гурищ бугеб? Хулафазул замана цебе ана, хулафазда хадуб биххун ана. Ще, аварагасул хӀадис букӀун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, 30 сунат хилафа букӀинила хадубехун, мулкун гӀудад букӀинила, цоцахъа бахъулеб, цоцахъа тӀулеб абун. Гурищха? Цоцахъа бахъулеб, цоцахъа тӀулеб. Нилъеда бихьулеб жакъасеб къоялъ бахъизе жоги нилъе хутӀичӀо, гьечӀониги рагъил нилъги руго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абуна, цӀаял раккейин гӀемерин абун. Гьанже Къурайшазул рахъалдехун ине вукӀарав вуго МагӀбад ал-ХузагӀи абун чи. Гъоб къоялъ жив вукӀула мушрикуназдасан чи. Живги ула цинги мушрикуназда аскӀусан. Гъосдехун цӀехолеб буго цинги, щибила дуда гъубехун бихьарабинав, ما وراءك يا معبد абун. Гъос абулеб буго цинги къурайшазул мушрикуназдехун, Абу Суфьянидехунги, дов заманаялъ бетӀерлъи абулев вукӀарав къурайшазул аскаралъе, цинги МагӀбад ал-ХузагӀияс абураб рагӀи ккола: «ويحكم, нужер талихӀ къванила, إن محمدا قد خرج في أصحابه». МухӀаммад вахъанила асхӀабзабиги рачун, нуж тӀалаб гьабун, кутакалдасан кӀудияб буги бачун, жинда эдинаб бу жиги бихьичӀеб, дол цӀаял ккун гъосда буина мукъасе раккарал. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ургъунго абун букӀула гъол раккейин абун, ще, дозул рекӀелъе хӀинкъи ккезе бугес. Гьелъ абула: «الحرب», рагъила, гурищха, خداع, гукки бугилан الحرب, рагъ. Гьеб ккола, Аллагьас хӀинкъиги рехизабула мушрикуназул рекӀелъе. Щай рехизабура? Щайгурелъидал аварагас абуна, жинда цадахъ къватӀир рахъугейила, рагъул майданалда вукӀарав чи гуруг. АсхӀабзаби къватӀир рахъана ХӀамраул Асадале, жодохъа ккараб хатӀалда ракӀги пашманлъун, гъеж квер бекун, ругъназе русун, хӀакъикъаталда доб Бадруялъул къуялъ жал рахъарал киниг. Гури бугеб? Доб Бадруялъул къуялъ жал рахъарал киниг. Гьебмаха кьуна Аллагьас гъозие гъоб наср. Гьелъ бергьенлъи жиб гьечӀо гӀарцудалъун букӀулеб жо. Бергьенлъи жиб гьечӀо рикӀкӀеналдалъун букӀулеб жо. Бергьенлъи буго Аллагьас кьулеб къуваталдалъун букӀулеб жо. Тавфикъалдалъун букӀулеб жо буго. Гьелъ Аллагьасдасан бусизе ккола къуват. Аллагьасдасан бусичӀеб къуват хехго тӀасавулеб букӀун. Гьелъ абуна ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, СагӀд бун Аби Ваккасихъе кагъат хъвалаго: «Мун дур аскаралъулъа лъугьулел муназдаса цӀикӀкӀун хӀинкъа, тушманасдасаги. Дуцаги абуге, тушманасул мунагьал цӀикӀкӀун руго, дир аскаралъухъа кколел дагьал руго абун, чанги гӀемерал мунагьал гьарулел тӀаде тӀамунила Аллагьас дагьал гьарулезда тӀаде». Гьеб жо жакъа гӀараб жо буго. Нилъ кидаго тушманасда тӀадги бергьичӀила рикӀкӀеналдалъун, къуваталдалъун, нилъ бергьанила Аллагьас нилъее кьураб къуваталдалъун. РикӀкӀеналдалъунги яргъидалъунги нилъ бергьичӀила. Жакъасеб къуялъ бусурбабазул гӀадад рикӀкӀен буго, амма файда йохъ. Дун батӀалъи гьечӀо, цогидал батӀалъи гьечӀо, файда йохъ. Файда букӀизе ккола. Цинги доб жамагӀалъ жо кьоларо, къукъаялъ жо кьоларо. Кьола къуваталъ. Гьелъ МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀи рахӀимагьуллагьас дарс цӀалулаго нижее дарсида абуралдасан ккола, фикъгьу сираялъул дарсида гьебги, цогидал диналъул тушбаби бусурбабаздаса хӀинкъуларила рикӀкӀеналъ. Дозда рихьула хӀежалда миллионал рукӀулелъи дура ракӀарун. Ралъдал карачел гӀадин. Нахъ руссулелъи, лъугӀулеблъи. Ула, рачӀула. Магомед ушёл, Магомед пришёл. Гурищха? Гъозалъал гъолъул щибго хӀинкъизе ккараб роль гьечӀеблъи. Щай 50 рикьунги ругонани, суннитазул чанго течение, шигӀитазул чанго течение, жал-жалазулги гӀакъидаялъул чанго течение, шаргӀалъ, цинги шаригӀаталъул жив-живасул араал цоцал тенке, тасаввуф ахлакъалъул рахъусанани жиги цӀикӀкӀарал къукъаби, гурищха, азарго батӀа-батӀиял, гьазда лъала цинги разделяй властвуй абухъе хӀинкъизе ккараб щибго гьечӀеблъи. Гьелъ хӀакъикъиял бусурбаби. Кинал бусурбаби? Аллагьасде суждаялда чӀулел, радакье рахъулел, рогьалил какде рачӀулел. Гьеб цо жакъасев цо гӀалимчиясул цо кӀалъаялъулъ буго, чангияз цӀехолила, Магьди кида вахъулев, Магьди кин вахъулев, кив вахъулев абун, дос жаваб кьулев вуго, Магьдийила дур бищун гӀагараб мажгиталда рогьалил какда духъ балагьун чӀун вугила, гъов вачӀайилан. Гурищха? Гъов вачӀайила. Магьди къварагӀун гурищ вуго? А Делимский мажгиталда радал вачӀизе вуго Магьди. Гьанир рачӀа киналго. Гурищха? Гьанир рачӀа бугелъидани. Ниж больницаялда рукӀана гьаб кьабун цӀун букӀараб ма реликвияб рачӀараб мах. Ну диени гъо гӀадияб жо бугох. Гьаб дир бетӀерал бихьизе хутӀараб жо гьечӀо. ТӀоцеве Сириялде щвараб махалъ кьабун цӀунатани жедур гӀарабал Рамазан моцӀал Къуръаби цӀолел. Машаллагь, кканайде, лехӀа баракат кидаго азубкӀан. Рамазан моцӀ лъугӀана, вай, гӀадан чи вихьулечӀо машгитал цӀун къухерав чи гурунан. Нуца халабе, Рамазан моцӀ аварагасул ансарал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, машгитала жанир, хадубехун кӀиго моцӀалдасан хӀежалъул моцӀ, гьуркьу бугеб кӀиго моцӀ, кӀиго зарядкаялда гьуркьуха. КӀиго зарядка. Цо зарядка Рамазан моцӀги асаралги, цо зарядка хӀежалъул. Гьеб кӀиго моцӀалда гьуркьуб даимлъичӀеб нилъер духовный къуват, хӀал, доб жамагӀатги рогьалил какде бащдаб хутӀичӀеб. Гурищха? Бащдаб хутӀичӀеб. Анкьго-микьго моцӀараб маха щибде хутӀила. Хасго сордоги кӀудулъун букӀунги хӀалалха. Гьебищха нилъеца бусар асарал добщинаб хвезабур гӀарцудасанги, добщинаб ахӀи-хӀураласанги. Гьебищха? Ниж лечениялъ гьанире щварма диде батараб жо гьаб люстраги чӀухӀараб, гьудура къватӀире чарулел чиги цӀикӀкӀараб жо тӀадеха. ХӀалакъаб жамагӀатгиха. ХӀалакъаб жамагӀат гьанже цӀидаса макӀаризе кколеб дица гъоха. ЦӀидаса макӀаризе кколеб. КӀиабизеги лечениялъ ине хъвама туйги гъо бакӀанут лъугӀарамах. ГьедагӀан хун вукӀизе бевлива? Гьабщина нигӀмат Аллагьас кьолеб махасавртале. Балица хъвама чулугу раниб гӀарац. Иш нужо хъвама чулу махалъ рогьалил какдагӀги рачӀизе кӀвезе ккеларищ гъоц? КӀвезе ккеларищ? Кколелъидалха. АсхӀабзабаз абуланила, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, рогьалил какде чи вачӀичӀеб ман жал хӀинкъулан дов чи мунафикълъун лъун ватизе гуринан. Ще мунафикъзабазул гӀаламатасан аварагас рехсараб букӀелъ. Гьелъ гьедагӀан хун вукӀизе бевлар. Гьелъ неца кидаго абулеб жо, нилъ ругьунлъун руго исламалъул цо жоялда нахъасан ахӀи-хӀурал гьаризе, бежулеб, белъулеб, ахӀулеб, пулеб бакӀала кьамун цӀун ина, бежиги чӀеда, ахӀиги чӀеда, пуйги чӀеда тӀайла. Гьелъул ккара щивгицинги. Гьелъул гьаб жо гьелъул кколар. Гьедина нилъее къиматги кьолар, вацал. Ва дара-мурада савукӀана махӀалилан чи. ЦӀаларал гӀалимзабасан, камилал чагӀаздасан рикӀкӀулев вукӀарав чи. Хьаргай букӀун мавлид дов заманиялъ, коммунистав заманиялъ. УцӀалъа ХӀажияс МухӀаммад абун берав гӀалимчи, камилал гӀадамасан, цо Хьаргабиса ТӀалхӀат гьединанго, Аллагь жодор даража тӀадегӀан гьабеги, МагӀлиса Сурхай абун, цуги-цугиха бера-берал гӀалимзаби. Гьанчинги доба букӀараб данделъиялъул нахъасеб къоялъ вачӀун махӀалие бицун муцияс гьадинаб цӀакъаб данделъи букӀани Хьаргаби гьабин добинаб. МахӀалица абун буго жинин даража тӀадегӀан гьабеги, гьеб суртаялъ гӀибадат кинха нуца гьабурабинаб. Дов бицулес амма кинин хабиле цебего гьабура гӀадин гьабуинаб, элъ нужее кьураб жо гьечӀинха. Цо чиясе лечение гьабурама дов лечениялъул асар цо кӀиго-лъабго моцӀалъ гӀайнахъ хутӀизе ккеларищха, вацал, хасго хири-хирияб даруги астад хвезабун бугони, германский абун, цинги гурищха, индийский абун, дараби 300 азаза, 500 азаза ругеб дарабиги хвезарун цо лъабго моцӀалъ гӀаги, асулги цо куцбегӀаги цо кьер мухъал букӀизе ккеларищ? Ккеларилев букӀизеха. Царагалъавулев худура къватӀир, даран-базарги, ахӀулу-тулу нашидалги, гьаб люстрагиха. Гьебилаха, цинги батара жо. Гьединан бегьулар. Нилъецаго нилъго махсараде кколелъул нилъ рукӀизе бегьулар. Нилъе къварагӀун дин цебе инабизе, нилъе къварагӀун жо цого бакӀала хӀурги бахъизабун, рухарилел рукӀизеха. Бух-бух ватит гурищ вугев? Цо галиялъ гӀаги цере гьункьиз ккеларищха? Ккеларищ гьункьиз? Ялъ цо талихӀ буго, къад къуялъ базрахъе чи гӀаги рачӀулел, базралги сорахъ рукӀичӀани къаде какдаги гъогван лъучукӀинан ханив. Гурищха? Базрахъе гӀаги чи рачӀулукӀи мадар вуго. Гьединан бегьуларо, цинги нилъее кьураб нигӀматалъе шукру гьабизе ккола, гьабичӀо нилъехъ гьаб нахъе бусун. Цинги нахъе бусараб маха, дуя цо гӀадан какун, гъуя цо гӀадан какун, дой гӀайибалъукьа ккезаюн, дой мекъи гьаюн, долъ бахъаразакун кибилав критика гьабун, долъ жо кьулар. Гьаб дуниялалъул тасарруф Аллагьасухъ буго, Шукру гьабунани цӀикӀкӀизабула нигӀмат, гьабичӀунани нахъе бусул. Гьеб Аллагьас лъураб низам буго гьеб халкъалда гьоркьохъ. Нилъер къварагӀун буго нилъ нилъер гӀайибалдасаги лъутун, нилъер гӀайибал чияде разе. ГӀайибалъул бетӀергьаби нилъ руго. Нилъха. 17 соналъ Ленинида гуро гӀайиб бугеб. Ленинида гуро гӀайиб бугеб. ГӀайиб буго Дагъистаналда рукӀарал, ресалда ругел, чанги цӀаларал гӀадамазда закат бахъичӀел. Закатги хӀалтӀухъ мухьги цадахъ къан кьурал. Жодор буцӀцӀуде иш щвараб маха гъазаватин ахӀдарал. Доб дур буцӀцӀуде доб иш щвезегӀан бегьулароанищ доб ахӀизе, дол дуда аскӀор ругел дол фукъарал мискинзабиги дуда рихьизе? Бегьулеб букӀаралъидал, щеха рихьичӀел. Гьаб дур буцӀцӀуда иш хъатӀараб махалъ гъазават, хъатӀизегӀан мазават уйи. Гьединищ букӀулеб? Гьедин жо букӀуларелъидал. Гьеб нижее бицараб Хъвартихьун вукӀарав МухӀаммад Халилица, 90 сумарав чияс, дов маха мутагӀиллъун вукӀарав батӀа-батӀиял Дагъистаналъул русабалъ, дуда ккугела, дир вас, 17-абилеб соналъ гӀададайин, доб бачӀараб тӀадейин абун, жив фуланаб русулъ, русдал цӀар бицулев гьечӀо, дозда квеш бихьичӀого букӀизе, жив фуланаб русулъ вугеб маха ЦӀукку тӀехьалъул агьлу букӀанила доб русу, жив мутагӀиласул накалдаса тӀажу багьун букӀанила, гьеб накалда рукъги лъезе лъабго килищ гӀанасеб цӀуку гьеб русдаса кьечӀил. Лъабго цӀуку гӀадинасебха. ГьабсагӀат Хасавюрталда буго 38000 точка рагӀула гьаниб лъабго сунат цебе халабун. 38000 точкаялъ нус-нус гъурущ кьунани 2 миллионги 800. Гурищха? 2 миллионгицин къварагӀуларо. Гьулъ отделалда ругел чагӀазеха цо 10-10 азар гъурущ муцӀалъе хъизамал ругел кьезе. Гьав вукӀа, цогидав вукӀа, цогидав вукӀа, 10 коробкаги лъун гьардезе ккола дурха. Гьеб махацинги Ленин гуруго нилъеда гьаде щив витӀила? Жибрил гӀалайгьиссалами? Уйищ, вац? Но дида лъалаго торжественный банкетный залахъе бамачулеб куц гӀарац, гъо цо халатал цо лимузина гъой бахӀарай ячулеб, гъолъие кьулеб багьабиги, гьаб дир бетӀерги щибго лъалареб бетӀер гурелъидал вугеб. Цинги нилъее къварагӀун Ленинги какун, нилъ кутакал рукӀизе. Гурищха? Ленин какуге. Гьагъав Ленин гьавурав нилъерго гӀамал каке. Гурищха? Гьав нилъерго гӀамал каке. Гьебмаха кинабго битӀун ккола. Эца кидаго абулеб жо буго: вагьабиюнал какуге. Какизе кколаро гъол. Гъозул батӀев Аллагь гьечӀо. Гъол тӀаде тӀамиялъе гӀамаллъун ккарал, сабаблъун ккарал нилъерго квешаб гӀамал каке. Гурищ вугех? Нилъерго гӀамал каке. Гъоб гӀамал каке. Нилъеда щал тӀамиле Аллагьас квешал гургуни, лъикӀал тӀамилищ нилъги квешал рукӀунги гьал тӀамиле. ЛъикӀал чагӀаз хъвадулев вуго, квешал тӀаде тӀамун нилъ зурилари, зулму тӀасаулеб гӀамал гьечӀелъул. Киса-кибего нилъер зулму буго, нилъеда тӀадеги щив тӀамилев Аллагьас? РахӀмуги хӀелмуги бугев уй? ТӀамуларх. Нилъее къварагӀун буго мусаббибул асбабасухъ балайзе. Мусаббибул асбаб. Аллагьас щай гьав чи дида гӀаде тӀамурав? Аллагьас щай гьаб идеология дида гӀаде тӀамураб? Аллагьас щай гьаб балагь дида гӀаде тӀамураб? Дир имтихӀан хӀалбихьизейищ, даража тӀадегӀанлъизе, яги дихъа ккараб мунагьал сабаблъунищ? Бегьулаго ревизия гьабизе, бегьулари гьабизе. Щайха гъоб гьабулареб? Щай гъоб гьабулареб? Щай, жив-жив чияс жинди-жин напс хиралъун букӀун. Гьаб жиб-жиб напсалъул цингиха гӀуюбал рахчизе асе букӀун. Жив-жив чияс жинди-жин напсалъ адвокатлъиги гьабун, гурищха, гъов ханасул яслъунги чӀезабун, кинабниги гӀайиб асбабазеги бан, гьанже цинги гъосе къварагӀана мусаббибул асбаб разилъулевлъун вукӀизе. Разилъуле динан? Разилъуле, разилъулари? Разилъулар. ТӀарикъаталъ малъулеб жо гьеб буго, цо хасаб даражаялде щведал, кинабго Аллагьасдаса михь. ЛъикӀав Аллагьас квешав гьабулар, нилъ квешлъун гурого. «وما ربك بظلام للعبيد». БетӀергьан гьечӀила жиндир лагъзадерида зулму гьабулев. Гурищ вугеб? Бугури. Америка какуге. Америкаялъ бомбит гьабун, пуланалъ бомбит гьабун. Каке нилъго бусурбаби. ГӀалимзабаз дарсал кьулеб маха дов Сириялда къаси мегӀерал тӀадеги рахун, хъизамалгун цадахъ хъалияби рухӀ рукӀарал махӀцизав мегӀерги. Доб каке. Доб бихьарав чи гьав вугевлъидал. Гурищ гьав, доб щай какулареб? Яги гьанибехун Абу Нурилаги абун, дова цо институт бугеб замане, долъулго уголалда букӀараб банкетный зал гӀицӀго букӀараб дура бусурбабаз наслаби. Доб ще какулареб? Гьелъ Америка какуге. Яги цоги хӀукумат какуге. Каке нилъерго гӀамал, доб Аллагьас тӀаде тӀамиялъе сабаблъун ккараб. Бегьулагури. Доб щиха какулар? Кинасего жиндир напс хиралъун буго. Тушман какун абун дун лъикӀлъуларо. ЛъикӀлъулуйла. Дунго сагъавиз ккеларищха? Нилъе къварагӀуму виха ситуация цохӀо буго, нилъе тӀокӀалъ нилъе виха ситуация. Балагь тӀаде тӀамулев чи щив вугев? Америкайи? Аллагь. Аллагьасде руссизе ккола балагь нахъе буссизе кканиги. Ккеларищха? Ккеларищ? ТӀаде тӀамурас нахъе бусун гурони гъоб нахъе бусулар. Гьелъ Аллагьасде русса. «وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا». Нуца мунагь чуриги тӀалаб гьабуни Аллагьасдеги руссани, Аллагьас нужее берцинаб гӀумру кьезе бугеб. Руссеха Аллагьасде. Мунагь чури тӀалаб гьабе, лъикӀаб гӀумру кьейилан абулев Аллагьас. Мунагь чуризеги тавба гьабизеги букӀичӀо, Аллагьасде руссизеги букӀичӀо, гьанже къварагӀун буго лафа. Гурищха? Гьеб лафа нилъеда бихьуларо, вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагь разияб куцалъ тӀоцеве дун, хадуб нуж хьвадизе, бажарараб куцалъ Аллагь разилъи тӀалабги гьабизе. والحمد لله رب العالمين.